Pailah dah lai. Deh, den pai lo deh, den kajo lo ah. Eh, nasi den gaya kalau ka tungkuihan tadi. Kalah, lah, alun diambiak lah, di ateh meja den latak. Di ateh meja ko tan. Ah, samba ko buek tadi tu. Ah, makan lah apo nan ado tu. Amuah aden iko, aden mancari ko agiah uang. Wih, den tarang lah samak ko lah. Patang ko sudah den tarang, lah mangalabuik, lah mangalundo, saik ka banyak liak. Macam bara ah gitu. Tinggi lo, ari alun ni udah den ko jago. Nak tapi karajo eh. Lado labi lo di balakang. Butang-butang lapau bangi lo si urang tu. Jagoan lai lu. Nimbau lah udah den ko lah. Da! Da! Oh, Da! Deh, lah. Alai ayam bebek. Baa ko bajago lalok lah tinggi ari, bajago lalok. Baa nak kau jagoan dah lah tinggi ari. Sering ko lah jago dah tadi. Manga ko teh? Mangarapi ai pagi. Samak lah mangalundo lo nampak dah tu. Ma mangalundo di kau. Ndak pai karajo dah. Iyo rencana, karano kau jagoan den tadi ya. Lah den esek dah tadi lo baguguliak ke dampak den. Iyo, lai takana den nak kau esek malam nyo. Karano malam den takana dah. Yo takana ajo deh, den nak tercandu den baa di kau. Lo nak ka kama, di ma dah karajo ini ko, nak pai lah lai kina. Iyo di kau, aden karajo proyek sampai lo agak na. Jam bara ari baru ko? Jam bara, jam bara, lah tinggi lagi. Alun ari di kau, ya, nak ka tinggi 7.30 baru ah. Lalok ka lalok, lalok ka lalok. Yo, kalau ka jago den tu esek lo den maliek jago den kali di kau tu mah. Acok lah den maesek eh. Baa lai den katuju lo kau maesek baa lai. Lah pai lah dah lai. Deh, den pai lo deh, den kajo lo ah. Eh, nasi den gaya kalau ka tungkuihan tadi. Kalah, lah, alun diambiak lah, di ateh meja den latak. Di ateh meja ko tan. Ah, samba ko buek tadi tu. Ah, makan lah apo nan ado tu. Amuah aden iko, aden mancari ko agiah uwok taruang, indak den doh. Di ma tan si Mar? Nan iko kati ko. Ayo tu. Ko nasi den ko. Tu iyo, tapi nasi dah. Cako ko magiah nasi anjiang, baa den ko diaso PCT ko. Iyo, nak kau isi ya ka tapuang nasi doh. Sabun den ado tu nyuci piriang tu, paso sinan latak samantaro tu. Basalah anak di kau mah. Cako magiah nasi anjiang den ko. Yo pailah dah lai. Tumbuahan bini kati mah. Mungkin dia masoi wadah tanah nasi nyo mah. Oh, nasi. Eh. Malah si Kia weh. Dadi pada kocek kabau den tu. Padia kabau ah. Eh, alah paja banyak nak perangai paden mah. Ih, rumah si Mar tu. Pek si Mar ado malancok lah. Ni, Mar. Manga ni, Mar tu? Dari ma kau? Tu ah, cek kabau den, cek adiak den, kan ado adiak den sinan tu. Den mambarasiahan palak lado den nah. Rajin eh. Ndeh, jauah bana ko mancaliak den kamari eh. Latiah den sakiau nak nampak den doh, panik den ah. Duduaklah ko sinan lo, motau lo. Siko den duduak ko. Iyo, nak baa tu doh. Steril lai ko ni, Mat. Baa nak steril dek kau? Yo, aduh, panik den ah. Cek sia kau? Adiak den, den suah tadi mambalo kabau tu ah. Den cari nak do nampak. Sancak kau awak ko balo kabau. Iyo, baa lai. Cek lah kaki den ah. Baa kaki den lai kalau balunau ko ha. Nah, baa den. Sarawa den baru den bali malam lah kumuah. Nah, baa beko sasah rumah kai. Masalah bana tu. Laundry mah nak talok den sasah. Susah lah kuku den ni. Den siap den mani pedi patang mah. Eh, aku masalah bana. Lai balado eh ka rumah. Aduh, alun. Enak ko, ayak, kini jamek rumah ayak kek alun ni. Nak lado kan, kuik lah lado itu, ado lado sangenek itu ah. Murah hati sangaik ni Mar ko ya. Banyak lado buah. Sadang banyak lado den tu mah. Iko aja ni Mar tiap hari ko. Entok. Tu yo laki den karajo mah. Di ma karajo eh? Kacik ka palak sampai lo cek eh tadi. Nah, tak tantu den laki den tu doh. Bana tu eh. Maleh den dia. Bagigol lah rumah tanggo. Mangana mui? Nak do gigiguah, ado gigiguah manga awak rumah tanggo. Ya agak kesal ge nampak den bunyi. Di ma kau tahu? Santa ko ni ma? Agak kesal ge nampak den sini. Tadi lah karajo lu. Den cari lah adiak den ko lah. Tinggi ge iyo. Di ma nyo? Cari lo, tahu den ka ma tu. Cari lo deh. Iyo, eh tunggu lo. Ka ma tasasak bana namo mahik lah lu ah. Manga den lah, den sibuk kecek den, adiak den ko, ah. Ndak deh kau mambaok lado doh. Bialah, ndak ado den, den anu pasan lah makan beko, maleh den masak se. Eh, baok jo lah. Di an, dusa lah, cek den. Eh, anu, anu. Ai, anu, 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 ni mah. Marilah kau sini, eh, lu. Apo? Apo? Lihat mako nyalang pitih den, ya. Untuak a namonyo, weh? Banyak ulu den. Ado sadang sasamak lah bajanji den tu, beko den panen, beko den bayia pitih tu. Kan ado ni mah pitih. Untuak guno den, bajanji den tu kiro-kiro agak sabulan lai. Bara? Agak sajuta dih lah. Sajuta. Bilo dia ni, Mar? Bilo bisa kau agiah kini dio, kau sore dio, kau transfer dio, kau agiah langsuang dio. Transfer ah. Yang kamari ah. Nomor rekening den yang dulu nyo. Acok butang kau lah tasimpan ke nomor rekening siko ha. Iyolah, kau den transfer lah. Ni anu, ndak deh kau mambaok lado pulang. Beko sore main cari den wang. Ni den ni. Ni makasih ya. Iyo. Lelok kau. Baik. Kau pantak lo kau rek kokok awe kau. Baik, ini pipis ni. Pulang. Nih, saja tadi tu kalau lumayan nih kau nak lagi ya. Iyo, iyo, nak. Halo, nak. Lumayan ganteng, Pak, ada ni. Iyo sih. Iyo, kerek lah, iyo. Iyo, cubo tanya ka kawan den dulu. Iyo tu. Nak, iyo, tibo lah si Bun, nak. Ayo tu, lumayan. Iyo. Ayo. Ganteng sangaik, nak. Iyo tu, ganteng. Tunggu ganteng sangaik. Inyo lah baa minta WA ko malam tu, Eren. Jadi, jadi. Beko ka sinan nak liak? Iyo, ka sinan beko liak. Tanyo kinyo liak. Deh. Mana? Ni lah pulang anak den mah. Dari ma kau baluik? Den dari lua deh samo Kia deh. Eh, Kia. Iyo. Dari ma Kia? Tadi di lua tadi samo si Belut. Tadi uni Kia mancari Kia mah. Ya, iyo. Elok mak tadi. Cubo kadin mak itu mak tadi. Ah, kau dari ma jo kau tadi? Den dari lua samo Kia, pai lala tu teh. Malala, ka malala karajo kau tu. Mau dibaluik bana kau nampak den. Make cek nak baluik sancak kau namak ah. Caliak lah kakak kau pulang. Deh. Nyo mancari kau tadi tu mah. Iyo ni Mar, tadinyo suruah masak kabau ari mah. Iyolah, den pulang lah ni Mar deh. Iyo lah, elok kau yo. Deh ni Mar. Kau sampai pasan den ka masuak kau lah den kecekan tadi. Deh, deh ni Mar. Masuak kau ka dalam kini ah. Manggata, manggata lah lampe sanjo lo, manggata baru lai. Laweh tanah tadi. Ko sangah pinang ko kalauik ko, ah. Tu punyo awak tu. Mudiak ai tu pinang tu mudiak ai. Iyo. Ya, dulu ko kanakan awak anu mah, nyo lah mantau lo kini ko. Jadi, mah, sama kerja sama. Sama ampat awak yo. Ya. Jadi ko nan ka balapeh nyo nah. Bara lapeh tu. Yo, awak butuah tanah lah kini untuak buek proyek gadang taruih lah. Kana ayam tak buek tu. Yo, buek kandang sana. Model. 70 lapeh di. Suik surek lai, suik tanah. Surek aman. Jo tanah, eh. Jo mamak, surek. Deh, manga urang dah. Itulah, yo ancak bana lah, Wak, kalau iko. Iya, jo Wanda kiro ya. Bisa lah mambangun siko nak. Iya. Bila kalau pitih tu, dah. Transfer bisuak nak. Siko jo kiro ya. Wah, puak apa kaba, puak? Ado kaba sini ah. Deh, ado paralu jo, jo santa. Guru enta bang deh. Wah, puak serius, serius bana. Siko lah santa lu bang. Jo ah. Ngapo namo ko? Di anu jo ah. Lai bisa injam pitih sini tu. Ajo porek liga tabas sini empat dah wah. Tu ah, repot pitih. Eh, itulah di Jawa. Karajo proyeknyo. Sakali saminggu lo nimo gajinyo. Pitih paralu kini lo ah. Itulah yo, ko dedi Salang lawak juo. Mapuan tanah lo ah. Magunan tanah lo. Itulah. Yo pitih lo ado yo. Bara banyak ado puak deh. Diam banyak nah, sajuta dinyo. Kok ado labiah ancak bana jo. Dari sajuta tu. Kini bana paralu puak ko. Iyo, kini jo ah. Tangah sawah nak ado pitih jo, di rumah ko jo. Di rumah beko? Iyo, puak. Ka rumah awak japuik. Japuik ka rumah ko. Jadi? Sanjo ko nak, siap magrib nak. Jadi bana jo. Oh, bajanji awak jo ah, saminggu ah. Nimo gaji proyek beko agiah. Iyo nak ah tu. Eh, ka rumah awak japuik jo. Jadi, beko magrib deh. Di jo. Au sanjo lanjuik lalu jo. Yo, ka umah ajo pi beko jo, eh. Mota jo Dedi entah lo. Iyolah Jo, awak pai lu ah. Nan karajo banyak bana Jo ah. Yo, deh, buek elok, beko malam awak ka umah Jo liak deh, awak tamui Jo liak. Ah, deh, deh. Deh. Pai lu Jo. Tunggu rumah ko deh. Yo. Ma Dedi tadi nah. Ah, lah, saya lah. Alah, Di, si Apok lah pulang, eh. Ongai tadi. Minjam piti tadi. Minjam piti. Bagiah, bagiah tak? Apok acok se, sakali saminggu lah. Picayo ka Apok tu deh. Banyak masalah tu mah. Kecek ka jo lai proyek cek. Ya, untuang lah dia dibayia kok. Yo, dia lah awak nolong urang tadi. Jadi, baa ko, tanah ko? Yo, kalau baa di rumah jo salasai nak. Yo, rago itu tu. Yo. Inilah, kok awak bawa pitih pulang ko. Ko rumah sudah Isya lah ko. Yo. Kok ndak bantu pitih cash, awak transfer ko nak. Yo, yo. Nah, baliak deh. Lah, ka bawah deh. Deh, maleh den pai kajo ko mah. Pitih lah ado bayang-bayang ko ah. Dari Ajo Wanda tadi ah. Baliak lah den pulang liak lu ah. Hoi, mai lah kau. Dari ma kau? Apo ni, Pak? Apo ni? Dari ma kau? Sinan ah, duduak-duduak aja. Tolong den ciek ah. Manga tu? Pi tampek si Mar lah. Tanyo pitih den, nyo nyalang pitih ka den patang tu ah. Baliak lah, lah saminggu lah, baliaknyo lah doh. Deh. Pi lah kini ah. Yolah, caliak lu ni deh. Deh, deh sibuk ah. Lah, capek baliak yo. Deh. Deh, berang-berang lah mak den ka den, tapi mak den sayang ka den, nyo bali HP baru ah. Deh, sanang hati den saya. Baloi. Ado amak ka rumah? Mak den, nyo pai tadi. Kama? Ndak tahu den doh, kama. Eh, ado paralu jo nyo ah. Deh, caliak deh, kami lah kau dulu. Apo tu? Den bali HP baru ah, amak den balian ah. Amak den sudah panen tadi di kau, bali HP baru untuak den, cak apo nak? Iyo. Merah barasiah di kau. Ancak apo? Ipul 15 deh kau bali dah amak den di kau. Amak kau dah balian dak kan? Pinjam santa. Dia pinjam sak we ko. Cak nak. Foto, Pak. Eh, pelan-pelan foto kini dah. Cak apo den kau ah? Alah, habih lu ah. Kan 15. 15, mak den balian mah. Eh, Nimar, Nimar, tunggu lah, Nimar. Apo? Uni nyo pasan tadi, keceknyo mintak pitih eh ka Nimar, lah dipinjam Nimar minjam saminggu yang lalu. Pitih yang ma ko? Saminggu yang lalu mah Nimar manyalang ka Uni. Ndeh, aden alun mandapek lai panen tu doh lai, ha? Tapi Nimar lah panen. Basaba lu. HP baru ah. Ma HP baru? Ko mah. Kau apo panggaan kau bali HP baru? Iyo, HP baru nyo, sanang tidur mah, ado foto mah lancar mak tu. Kau masuak lah ka dalam tu kilai baluik ah. Iyo mah. Kau malalau kau. Kau tak ni tu meja tu ah. Tu baa caro ni, Mar? Pulang lah Kia dulu, kecek an ka Uni Kia tu, oh, basaba dulu. Tu nak do kini doh. Nak do kini untuak e doh. Yolah, Kia pulang lo, beko kecek an ka Uni lo deh. Jan sumbarang ko kecek lo kinyo beko. Deh, deh, deh. Yo, Nimar. Ni, kecek Nimar nyo ado kini doh, cek e, pitih e nak alun ado lai. Nyo kecek alun panen lai, tapi nampak di den mah ni, anak tu ba-HP baru ni. Ndak ado baa ko. Ndak ado pitih e mambayia doh, kecek e tu tibo den caliak anak-anak ba-HP baru. Li takah nan kecek an tadi ko kecek an ka nyo. Oi. Ndak ado kecek e doh. Ndak. Baa lo, baa lo bajanji takah itu tu. Den paralu pitih ka kini mah. Barang den ka tibo ka ha, jok ka den bayia ko. Lah baa caro nak, lah den paso-paso mah ni nak muah den bayia deh. Yolah, bialah den telepon nyo ah. Deh. Lameh takah ko mah. Janji nak tapek-tapek ko. Bialah ko kini. Lameh den lah cek ko. Eh, anu bagetar-getar dalam ko. Anu, apo yo ape den? Gimana pajak ko nelpon? Tenang kek lalu ah. Ndak sampai nak diadiak lalu. Lah, baa carito pitih ko, Nimar? Baa ko ndak ado ko? Ar kau, iyo bajanji den dulu, cek den mah. Bulan kini ndak mancukuik-i doh. Itu baa caro den paralu pitih lah, barang den ka tibo kini ah. Jok ka den bayia ko. Baa caro den ka mamasoannyo, jaleh ateh namo ndak ado mah. Nimar ko, tu baa kecek den ko pakek den ka tibo ko ah. Den janji ndak tatapek ko maleh nah den lah. Lah elok den ka Nimar nyalang pitih ha. Yo, kalau den kecek ka adiak ko mah. Lah, den sampai adiak den ka den. Yo, den paralu baa caro tu den tagiah nyo. Jan den bayia pakek den ko. Baa den manyasak bana ko ka ko. Jadi panen ndak mandapek doh mah. Utang tu ka babayia nyo. Takah tu bana ko ka den bantuak e mah. Eh, apo lo lah nan matakah ko, nak den maleh nah lah lah. Baru utang sajuta ko lah, itu ka manyasakan den. Urang puluahan juta dek kau tu di bank tu. Duh, baa tu. Iyo, cek den mah. Alah, ha. Manguyak muncuang den jo kompak den mah. Katumbuahan ni, Mar, ko mah, mancadangan den mah pitih sanjek tu. Balak den ko mah. Kancang aja ko mah. Tadi lun salasai ngecek lah, matian eh. Manga lah bini den heboh-heboh di lua tu, caliak lah lua. Heboh. Langsung ni mati ni, yo. Eh, manga ayam bebek, monyong-monyong ai, ya. Ko, ah. Apo ko, ko, ha, ko, ha? Si Dinda den lun salasai ngecek lah, mati aja. Manga usahnyo Dinda? Heboh-heboh ni tadanga udah. Tahu udah tu. Ah, bialah pado itu, ah. Ni katuju Honda nan udah bali. Baa katuju den bali Honda dah? Bali. Tu, ah, udah titipan di lua sinan tadi, ya. Hah? Alun ado caliak ka ayam bebek lah kan? Alun lah. Nah, lalau nah, ado urang sore nah. Langsung suntuk nah. Nah, capeklah. Pado monyong je bini ayam bebek di rumah. Nah, capeklah. Capeklah. Eh, ayam bebek den. Eh, ka pai ge wak? Umah lah kunci, eh. Kunci umah lo lah. Oh iyo, eh. Udah lai do bawa pitih. Oh, lai, saku udah sadang padek kini, ah. Beko nini ndak balanjo, eh, beko. Nah, apo kandak nini udah turuik an beko. Tunggu lu. Nah, deh, kunci umah lo deh. Eh, bini kunci pintu lu deh. Deh, kunci lah bini umah lo. Eh, capeklah main live aku, ah. Iyo, suamiku. Ah, pakai nini, nini, pakai teh kayak gini ko. Iyo, biar kelihatan mode-mode urang zaman-zaman kini. Nah, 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 oke lah. Nah, sabar, udah ambo nini lala tu, ah. Tunggulah lu dah. Nah, deh, lai sanang ati ayam bebek. Baa sanang sangaik ati den mah dah. Lah basok lo, mulai basok lo iko dah. Lah dapek lo ambo ayam bebek lala patang hari. Basok baa ko? Kan iyo ko, Honda ko lincik basok cek urang nangko mah. Deh, sanang ati ayam bebek kan? Baa sanang ati bek dah. Eh, jan manggelitik-gelitik tu dah. Eh, jan, ko dah. Ko apuak nampak. Lah 2 minggu lah ado ko rumah tadi. Iyolah. Nyalang pitih sajuta tang. Iyolah, kecek ah tentang ko. Eh, banyak masalah itu. Ndak mungkin kayak itu doh, cok. Banyak nampak masalah itu. Banyak pitih yang dilarian itu. Ah, tu mah puak. Tu, tu, nah. Inyo deh. Sanang ati. Oh, ya. Baa sanang sangaik mah dah. Sanang ati. Oh, bawa bini betul, Puak. Dia tambah udah bagus deh. Eh, kama aja Puak. Wanda mah. Ko apo bini rau nah? Lah 2 minggu dak nampak-nampak. Ko mah nampak bagini. Manga ado jinyo. Mati lah ndak Puak lu. Atuh. Kama Puak namo ko? Ih, den mau kasanangan. Pitih sajuta patang ba situ, eh. Pitih? Yo. Di bilo so, ya? 2 minggu nan lalu, ah. Mugarik Puak ka rumah maminjam pitih. Ndak doso, eh, doh, ndak? Lai. Maleh tadanga dek Nimar, nak? Ndak doso yang jalan pitih deh. Salah jo ndak, ndak? Manyalang pitih lo udah kinyo. Di ma jo udah nyalang pitih? Iyo, mah, kambali Honda, ko Honda lah baru nampak tu. Oh, ko pitih lado ko jo Honda. Lado, hasil panen lado, tangko dah mandapek. Iyo, Puak panen lado. Iyo, pitih lado jo Honda, babalian ka Honda mah. Udah. Babalapiang ko. Capek lah, dah ni lah. Kau tersasak. Eh, pailah ko dah, ya. Tunggu lo. Oh, pailah jo Honda. Tunggu lo, tunggu lo. Oi, tunggu. Kama lah Puak lari tu? Ah, ndak tu, ah. Banyak utang eh, cok. Ah, tu lah kaja. Kalau sabalik utang tak tahu lah. Ah, iyo. Minta pitih sajuta payah tadi. Mangko itu, Pak. Ko Dinda lah ngaja lah. Iyo lah, banyak lah kanai ado tu. Pasti lah ndak ado mampia ka rumah dia. Iyo. Eh, tambah kancang nyo, ah. Deh, bantuaknyo bali Honda baru mah ni. Anak e ba-HP baru lo. Itu bak kecek den pitih den lai ko. Itulah ni salah lah pitih ka urang lain, cilai. Eh, aden mah salah lai. Mampu lah lapak lah mati lah, mati lah lai muak den lapak baanyo. Sakik sangaik ati den sayang. Ini jatuah beko ko dah. Itu suah je lah kau kancang tadi. Deh, baa lah den leko, kaki den sakik ah. Eh, ma ayam bebek den tadi? Dah. Aden siko dah. Udah kancang bana ambo Honda. Alah tabang den gateh ko. Dek manga kau di sinan, ado mujua lo nak tapuruak, wayo. Ayam bebek den. Nah. Gara-gara Uda mah banyak utang, mah. Aduh, lele lah, turunlah ayam bebek. Eh, tunggu lah, lu. Aduh. Eh, Mak. Ah, tunggu, ayam bebek. Ah, ndak usah di kau. Ndak, ndak usah, dah, lai sagadang tu, baru. Lai sagadang tu jo baru. Lai. Jual lah kau usah, beko ni cari nan baru lah. Kau usah kau. Baa mode tu nah dah. Yo, lah usah kau, ha, di den lah. Kalau lah usah, den nak mangkui pakai urang usah dah. Rancak nyo, rancak sudah lah. Rancak nyo, lele padek nyo lah. Uda ni dah baa dah. Lele dah lecet dah, tapi gadang Uda lele lecet dah. Beko gara-gara kau, kau bautang kau ka den dah. Mampu kau ka den sumpah, ka tidak mampu kau jatuah, tibo kau puncak kambie kan. Yo, ma tahu den teh masonyo ka tibo, eh. Yo, apo nak ka bautang? Tu mampu yo kanai sumpah, ampa di kau, tajilapau ado teh Uda tu. Itulah dah bisa. Nan kau tibo di puncak kambie, ado mujua ndak tabanam kau dalam sawah. Yo, Uda iyo lo mah bautang ko jo Wanda mah. Yo, ado bautang di kau, untuak manyanangan kau. Bawa lala kau patang hari tu den bali Honda. Oh yo, dah lina baa Honda awak nan rancak tu. Alah, lina baa, nan pantiang kau salamaik, ado nan usuah kau. Ka den pakai Honda tu dapek jo den pelokan beko. Itulah dah, bisuak ko jan bautang awak lai dah. Ah, samo-samo indak bautang lai lah. Uda indak bautang dah. Manandok bautang. Indak suamiku. Oi, oi, cinta-cinta mati aku ni. Ini lecet lah dah, nak. Ndak ado nan lecet dah. Ah, den lecet ndak kau dah lai. Lapeh lah jebak dah tu, ha.